Apay, akastoy ti biyang. Agrorotap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidak. Diyak makasapol iti solusyon. Apay, nagsipgat ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at altaluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, naatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang agbyag, itinasayat, ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, apay, mailidlidingak. Apay! Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggal luwa a manakanak at daipos na apagkaak. Iti kada sumangbay arabii at da sumaruno aban nawak. Ket iti tunggal pan na kay dugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugod iti dana ti biyag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas ti pagayam, nga intay ilingad itinagan amadel, nga iti agdama kat adda iti Singapore. Nga masakbay na, intay man pa ipatangatang dagitoy akablaaw. Shout out to all tugot listeners in Hong Kong from Lovely Rose. Advance happy birthday John Mark Sagon from Lola Jean iti Singapore. Makablaawan pa'y dapapang ambong Onabia kan Michael Bautista from Maria Sheila Onabia. Ti Cardenas family kan Florido family di Taallakapan from King Cardenas. Emily Lopez kan Kastamot Daan kan Chris from Jelly Bondok Lopez iti Kuwait. Ni Rose Ann Confeso iti Hong Kong, Jasmine Rivera iti Qatar, Rowelyn Corpus iti Hong Kong. Makablaawan pa'y dagiti talong nga anak ko kan pamilyak di Tabanawang Bantay, Ilocos Sur, from Kathy Malana. Amin nga agdengdengeg di Tabugoy kan Apayao, from Jane Carmelo. Advance happy birthday Nanay Felomena Dison di Tatagig City, from Moises Dison Jr. Tatay Mario Astrero Sr. from Daisylin Astrero iti Hong Kong. Shout out kada Danilo Galasinaw di Libertad San Mariano Isabela from Rodalyn Ampa. Ni Janjan Gamason from Ariel Timbresa. Lomboy family di Ribswan Nagilian La Union from Brian Lumboy iti Vancouver, Canada.
Mario Ubungen Corpus ni Tapurok 5 Villamor Cabarugis Quirino, kastamot da Roel Angel, Errol Angel, Edwin Angel from Rosita Estrada. Shout out pa kada Crisanta Campilla, Bimbo Tamang, Nerissa Ranches, Adela Vergara iti Hong Kong, Jane Tandy, Kabayan Maganda, ni Joel Kilon, Catherine Baltasar, Judith Ramos, Teresita Dukusin iti Hong Kong, makabkablawon pa da Maricel Concordia, Rodel Abella iti California, USA, Chichi Sayang, Jason Giawan, Ana Lorzano, Aidan Jules, Villa Veli Sabado, ni Lorena Valdez, Geraldine Larocco, ni Roxanne Sikat Kabunot iti Taiwan, Shi Salayog, Man Tagle, ni Celia Mamang, Kervin Dagdagan, Joe Cale Dulnuan, ni Ruchi Tableso, J. Lord Angelo Paculdo, ni Femi Sagon, Alan Ray Gamad, ken Janet Isagire. Intay nga ruden ituloy abasaan ti surat ni Pagayam Amadel. Dear Manang Emmy, ilangad na kumalatan itinagan Amadel. Adak ita dito'y Singapore. Kat jak ilibak, amay saak kadagiti naayat a listener kadagiti upload yo. Ado nga minti mapidot nga adal kadagiti pakasaritaan nga itamtampok yo iti programa yo manang. Kat kayat kumat nga ibinglay ti padas ko, nga iso ti makagapo, no apay a nagregetak a nagabroad. Nagtaudak iti nakurapay a pamilya manang. Masansan nga agapa idi dagiti dadakkel ko. Kat ti kinarigat ti panagbiag ti kangronaan a makagapo. Simple lang ti biag nga arapaap day di tatang ko para kada kami. Sungani iti kayat ti inak ananamay a panagbiag. Rugyak nga rod manang ti agsalaysay, idi katurturpos ko iti high school. Kaen-enroll ko idi iti kolehyo, idi dimteng tinakaro nga apa, iti nagbaetan dagiti dadakkel ko. Awan pa'y ganas ti agbyag, tapasiglatan arigat ti mapaspasaran, makapasuron. Anya ka di mo nan aya ti pagkaskas ta amlidya. Ngiwat ka lang ngiwat. Ha! Damagang pa'y laang inutil. Anyat kun amlidya. Kaya't mo nga ulit at timbagakan ka itong inutil ka kunak. Ayop ka! Di naklagarudan mabiyag itinanamay! Agkabil ka pa'y buwisit ka lalaki! Kaputan lalabos kan. Agasam ta inutil ko ng payang ka. Talagamot nga nga inutil ka! Awad sir bim nga digay ti pagtangan! Jakla ko man nakias asawa kan ka, buwisit ka lalaki! Buisit ka man! Nagbabawi ka nakiasawa kanya, nakarkaro akpay! Nagado iti tagkamkamat kanya kum no apay asikapay lati pinilit! Kastagayam Pues, agsinatan itong Ah. nauma ko niti kastoy abiyag! Agsinatan! Tatang, talaga ka di asaanan nga agawid ni nanang? Madel, anak, Anya ngamin dinagapaan nyo, tatang. kas iti sigod anak ko. Gapo iti kinarigat ti panagbiag tayo. Tatang, Pasensya kan anak. Aramidok mo ti amin tapno maipaay ko ti amin nakasapulan nyo. amok day ta, tatang. Tano saan? Diyak kumamot agad adal. Amok asa anak kontento ti inam iti kabailak nga ipaay. Kat day ti masansa na pagapaan may. Ngam amin na pamuspusan, aramida. Tatang, Kan maysa, talaga nasakit tinakam kanyak ti inayaw. Kaputa na kaabil ko. anya? Apay
sinabi niyo ni Nanang? Jak na puutan anak ko. Nasairak iti pa ng ibagana nga inutilak. Kat na ijay, jak ko nalapdan ti bagi ka ng kabil kenkwana. Normal ni nagasawa, ti saan nga kinawatan. Namlukas to ngay may kamatan dito'y balay. Sa balin na saritaan na itali dia. Nauma akon, tatang. Nauma ka, ike. Itinalaos arigat. Di nakmatla mapagnamayan ni Itong. Kat, di papanaw mo, di balay yung ti solusyon. Kasta ka day. Tatang, Kasanaw ni Madel nga apak. makaamon ni Itong kankwana. Ay, na yan ti kasta pa nagrasrason mo, Lydia. Rumbang ka ni ti kasta rason ti may sanga ina. Basta, tatang, saan yun ang mabawing ti pangadang ko? Nauma ko na talaga. Lolo, sa dino ti papapanan ni Nanang. Apay ako na yung masansan arumwar. Dakman mo, apok. Kanayon nga ron akasaritak nga ornusan da kanitatang mo. Noan yaman ti saan ta nagkinawatan. Lolo, Natangkan ti ulo ni Nanang mo. kanayon analiday ni Tatang, Lolo. Amkik nga amang noan niya ti mapasamak kan kuana. Tasaanan ang makapangpangan unay, sipod pimanaw ni Nanang. Jakman mo kaninanang mo. Natangkan ti ulo na. Saan ang makaawat? Urayak ni Nanang takasaritak, Lolo. Katuan aapok. Barang no si kati makabaw-eng itikilaw apa nagrasrason na. Ingka gumaak a kinasarita ni Nanang ko, Manang Emmy. Ngem natangken ti pangedeng na, adi na kanun kayat ti agsubli iti balay mi kada tatang. Pinagpili nakpay no sa dino ti kayat ko apag naedan. No iti den nana, wenno iti den na ni tatang ko. Gaputa na as asidegak ken ni tatang ko, isu nga rod ti pinilik. Ket jak tupulos malipatan ti imbaga na kanyak. Ano ag naedak iti ayan ni tatang ko, nasaysaya at lakanon alipatek nga ina. Nagsakit tinakam ko kankwana iti daydi agundaway, Manang Emmy, ngem jak impadpadlaw. Naglabas nga rod dagiti aldaw, ada kami laengen ken ni tatang ti agbinbinadang. Ket iti maysa nga aldaw, imay ni Lolo ije balay mi. Naira na idi, nga adda ijay talon ni tatang. Agab-abrod ni Nanang kunayo, Lolo. Wan, apok. Ti kunana kanyak. Naka-schedule ka nun, ti flight na. Anya? Imbagak nga ron, nga umay dito, takasarita na kayo kumamat. Ngam talaga natangkan, ti ulo na. Anya mo to ni Nanang? Talaga alinipat na kamin kun ni Tatang. Tsak amo ti sawag, apok. Isungay maya kung tay pakaamok ka na kayo ti amin. Tsak kayat,
nga damay bagayo kanyak. Ta si ka mismo ti makaamaw, Madel. Diyak kanunungan apulaos, ti panakisina ni Nanang Mao kan ni Tatang Mao. Siya kung tagpakpakaasikan ka, Tatang. Mapantay tayo da, Lolo. Kasaritam ni Nanang. Itulog yung kadi apumanaw ni Nanang. Adi kay man la nakapagsarita, Tatang. Anak ko, Laglagi pa nyo nga damot basol yu idi pimanaw ni Nanang. Kinabil yu saan ka di? Iso agpakpakaasya kita, Tatang. Kaya't ko ang maurnos kayo ka ni Nanang. sige anak ko. Ngam ko yugan na kuma. Mabai na kasi siyak timapan. Uwan at Tatang, day talagayam. Katsapay ako mata maurnos kayo ka ni Nanang. No bilang maurnos kami, malakdak nga tangaga bro. Tatang, Sigurado asaan matla palaptan day jay anak ko. Tatang, saan ko man aday tati panunutan nyo? Ti importante, makapagsarita kayo ka ni Nanang. Kapat ganmat laang ang kinawatan kayo. Sakbay nga umadayo ni Nanang. Itakala nga umay, no kaano adandanin ti papanaw ko. Lydia, Siguro, kayat mo ti makiinurnos ita, gapot aga brodakon. saan aday tati makagapu Lydia? Imayak takid daw ni Madel nga anak ta. Di ka man si kaitong, aramatang pa'y arason ni Madel. Anya ti kayat mo asawan? Tiket di ibagam, kayat mo ti makiinurnos, takayat mo ti mairanod iti matgadak iti abroad. Anya? Talaga mo't aday tati makagapusaan ka di? Tauray si ka mismo, na umakamutan nga agrigrigat. Isu na laeng tasadot ka nga agaramid iti pamuspusan, tapno maiyaon mo kumaitirigat ti pamilyam. Takasano, inutil kamot ngamin. Iso akasayaatan no pumanaw kan itong. Tauray anya ter aramidam, saanan nga agbaliw apulos ti pangadang ko. Diyakon makiinurnos kan ka. Pasensya kan Madel anak. Naramid ko ti amin. Amom dayta. Tatang, Patsa ka nangag mo ti amin na saritaan mi kaninanang mo. Isa pasensyaan naklakuman. No napaayak ang makiinurnos kan kuana. napalalo ni Nanang. Di na ka man laikan iti gundaway. Basol kumot lang amin. Anak ko. Ha? Tatang, No saan ko kumaanak ka, Beledi? Nalabit nga dapay namnama maornos kami. Ngaman yan, tatalaga saan na maornos pa iti amin iti nagbaitan mi kaninanang mo. Tatang, pangasim. Agbalin ka kumaanatibkar. Di ka kumapaatiw iti ladingit kan parikot ang mapaspasaram ita. Ipatpatag ko ti inam, anak ko. Amo ti Diyos, anak kasagana ka mangipaikan ko anay ti amin. Ngamno apay at inapulos nakita kan narik na dayta at arikagay ko. Tatang, Masaksakit anak itinapasama ka anak ko. Masaksakit anak unay.
Iti day di agundaway ko laeng anakita ang nagarubos tilwa ti amak, manang Emmy. Jak maawatan idi ti immapay ariknak. Kasla mabriat ti barukong ko amang kitkita iti amak. Ngam ka gumaaklat ta nga inandingay. Natuloy nga rod ti panagabrod ni nanang ko, kat dito'y Singapore tinapanan na. Idi damo, pinawpawitan nakmat. Ngam no jak mariro, upat adaras laeng ang nagpawit kanyak, kat ni tatang aminen tinakakaam mo iti panagadal ko. Nagtalinaed ang natibker ti amak, nga uray madlaw iti pisikal alangana, adakkelen ti imresan na, ken kanayon analiday, sipud pimanaw ti inak. Dimteng ti gundaway apagbutbut ngak manang. Adaak idin iti may katlo atukad ti kolehyo. Kalkalan manan ni tatang. Talaga ajakon magustuhan da ito'y ang mapaspasamak ng kuwana. Kasanumot ngamin. Malaksid asan amang mangan. Kan makainina na iti husto. Isubsob na pa iti bagi na iti trabaho iti talon. Uray no agtudtudo, di pa'y aglino. Kalpasan na. Mainaran tumanan. Anya nga ita. Inakman iti ayan na. Tatang! Ay, nanay, anak, apayan na ka rin kapay. Adalong man tirabi. Di nakpagdanagan, tatang. Siyak tirumbang agdanagkan ka. Ay, awanan niya man na dito yung anak ko. Ay, gagangay lang nga uyog na ito eh. Saan, tatang? Sa balin day tauyok yo. Isa pa nga asiyo kuma. Inton bigat. Agpa-check up kayon. Kuyugan kayon. Ngam, at na klase anak ko. Aglangan akong tatang. Di important. Saan? Pang-aasim anak ko. Di kaglangan. Ang anal ko. Di nakpagtanagan. Siyak tulatan ti mapanak pa, doktor. Sigurado kayo? Wan, anak ko. Siyak tulatan. Basta diyak kaya't naglangan ka, iti pagadalan. Madel, itay pa lang madamati klase tayo ang nadlaw ko di ka makaid na. Apay ka di. Madanagan na kami ni tatang ko, Lito. Ha? Apay? Masakit ni tatang ko. Anya? Apay nga rin simrek ka pa'y laeng. Naglangan ka lang kuman atay na si kasom ni tatang mo. Isuti ko nakidirabi eh. Imbagak ako yugak nga agpa-doktor. Ngam di na kaya't nga aglangan nak. Anya? Isulat ta kanon di mo pa nagpa-doktor ko nana. Sapay at dapay klase taging gano malam. Day tangarod kat. Kaya't ko amaamuan no kumusta ti panagpakita na iti doktor. Si kaman naglangan kan. Amang ano saan ang magustuhan ni tatang no aramidag dayta. Iso nga ilipas kulat tanti klasek. Sakto agawid adagusan. Si Aklolo, amang ano da kontak yu kaninanang. Ay, Madel, apo. Nakaro ti sakit ni tatang.
Kaya't ko amamon ni Nanang barang agawid. Ay, kaya't kaman at tulungan. Ladingitag, Apok. Ha? Anya ti kaya ti asawan, Lolo? Nasurukan ang makatawan. Ngawan kontak ko kan ni Lydia. Anya? Dahil tatag pa iso. Madanagan akbat nga rodan kan kuana. Ay, Diyos ko. Kasanungan yan nga ipakaamok ti kasasaad ni Tatang. Ay, jak amo, Apok. Ultimo, dagiti ikit mo. Kas kada ulitag mo. Di da ka no makontak, tinam. Saan min nga amo? Noan niya tinapasamak kan kuana. Lolo, Iso ang ladingitag, Madel. Saan ka matulungan, Apok? Ladingitag. naulimak iti pagturturugan ni Tatang. Diyak matan mangag ti panaguyok na. Nalabit ang nakaturugan. Nasaya at matap na makaina na. Agtuglop ak matan. Maturog ak matan tamasapa ak nga gringin ton bigat. Masapol nga asikaswak nga umuna ti pagarmo saran mi ni Tatang. Sakbay asumura ka kiji pagadalan. Iso ang maturog akon. At dayta, nakaidasara kon. Manipo di tay bimangon ak aging ga nakaluto ak. Diyak pulos nang nag-anaguyok ni Tatang. Ay, sapay la kumata sumayaatan ti kasasaad na. Takaasimot. Sapay diyak pulos na ipakamo ka ni Nanang ti kasasaad ni Tatang. Tawan mo't ton kontak mi kan kuana. Ay, inakriingan na ni Tatang. Agar mo sar kamin, tapno makainuman iti agas na. Kantap no makarubwatak mo tan ama paniji pagadalan. Tatang, agring kayon, tagar mo sar tayon. Lukatakon to'y tawa dito pagturturugan nyo aday ta. Simrakan ti presko nga angin. Kasapulan nyo mati... Ni, apay nga'y adi matlagkirinan ni Tatang. Diyos ko. Apay kasamot ng tilangan ni Tatang. Tatang agring kayo. Diyos ko. Naglamiis mo to ni Tatang. Tatang agring kayo. Tatang. Diyos ko. Tatang. Pangasim. Di nagrabakan ni Di Gastoy. Agring ka, Tatang. Tatang ko. Diyos ko. Saan? Pangasim. Diyog ka wala na mabukawan ni Tatang ko. Diyos ko. Saan? Tatang! Apay ang pinanawan sa akmatan. Sige nga ron, Tatang.
Ang ginanakan. No talaga nabandog ka na. Nasakit parang ganyan na ito. Gamlagal ka na masakit anak. Numakit-kit ang kamarigrigatan. Ang ginanakan tatang. Ang ginanakan. Kasla nagtupak kanyak ti lubong, iti daydi nga agsapa manang Emmy. No dadduma, pabasulek pa yan ti bagik. Tano kinitak ko manitatang iti daydi arabii, nga awan mangeg ko nga arimekmek na. Amangano nasigod ko ma, kat amangano si bibiyag payla ko ma ti amak. Naimbaglaengen takadagidi agundaway, adda ni lolok anangan andingay kanyak, iti kanito akalaat alimidem ti lubong ko. Gapo iti napasamak, diyakon na ituloy iti panagadal ko iti kolehyo, manang. Nagsapulak iti trabaho, kat idi na ikanak iti gundaway, ingka gumaakmat ti nagabroad, iso nga addaak ita dito'y Singapore. Tikang runaan arantak iti panagabrod ko, kat sapulek ti inak. Ngamdak sanggasat, taaging ga ita, awan paylaeng ti uray anya nga impormasyon anakalap ko maipapan ken kuana. Iti panaglepas ti kontratak, agawidak, tabareng addan impormasyon da lolo maipapan ken ninanang ko. Kat no bilang laeng, tamangeg na daytoy insalaysay ko. Sapay la kumata kontaken nakmet, tapno agkita kamin. Daytoy ti pakasaritaak. Toy pagayam mo, Madel. Pagayam a Madel, anyan anagkasang ti pakasaritaam. Aklunek akabayatan ti panangidrama mi iti padas mo, jakmet na lapdan tinagluwa. Kararag ko iti namarswa, nga iti kabiitan a panawan, kat agkita kayo kumamutten kaninanang mo. Tamamati ak, nga adu ti rumbeng a pagsaritaan nyo. Agtalinaed ka kumaan atibker, kat di ka umibet iti namarswa. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Bintun, mapunas, dito'y lagi.